E whawhelo atu tatu Ekalesia Samoa, Ekalesia Sfitu, California i saute, tō sunga tō intaitai a tō mainga umol nu o le atua, whawhtai le atua lan tau singa no tō soi fuama tatu wala. A tō whai mai o lo whapeo na whawhongwhong mai e taso suenga la fionga le atua i lunga le ea. No whapeo na tato suesuena nei vai taimi, ia mta opo e whātau ngai sa pati a Sfitu masau ninga whātusa i le maliu i Jesu Kiriso. Au le whenga le martato talo, tato whaftai le atua no sunga tō intaitai, i tato Kalesi i Santa Ana i Orange County, sunga i Amaleko Alpati, au lia mailo na Valsful nei vai aso. Valsful tau sanga non soi fua vi ia le atua, whaftai lau sunga mo tata ingole, Kalesi a le atua, tō foi ma tau singa al whanau. E tato te avele vi inga mal, whamua mua i le atua lo nanga le lei, mo lau sunga lo o wai au lia mai, i le Valsful tau sanga no sui foi, whamania le tō mo oe, ia tō ma lau whanau, ia mo ni sau sanga tele, a warta ta ingon ngā lue ngā le atua, e mo le fia whaftai le atua, lo e fia, mo aile ngā lue ngā le li, e wauna toa i le atua, man via lo wasoi fua. Talavou ia fua Marilyn toi aso tango. Wa fai waso mai tatu a ngotele Loma Linda Medical School i masina tenei mai avele vi inga le tua whaftai lo tam fai fua i la onga taritonu o talavou ia fua Marilyn Tango, talavou a Sfitu mo le, po Samoa mo le, o wha i waso mai tatu a onga Medical University Loma Linda. Mai mitai le anganga mai whamania le tua i ngā luenga lo e whenga i ne lo ua e ngā lua wha fo mai in dentistry, lo MD in dentistry i le tatu state i Arizona. Mai whafta i le tua, no amata ngā luenga, mai ve lea ma me te ona toi ngā lue ngā lea tua e pio lo ta mai, lo tu a o mano lo, songa ia Dr. Toi Aso Tango. Ia wa e tula e mai e sui lo ta mai, i le ngā lue ngā lea tua e whafo mai. Whamani e lea tua ngā luenga, i lea tua lo tina, whafta i tina e mōla na whamalosi a tō whanau, whamaina o tō mo ngā lue ngā lea tua vi e leli a i manuia o tō whanau. Lau whaira tātou tala. Whaftai le atua lo ang lei, whaftai wauria mai le marsu tau sanga, lo tau singa ma lo lofa e lo ona e Amaleko Alpati. Ia o naulia nis tau sanga e tele, tau tua tua e atu oe ma ona tua atu oe a wale wa eingo le Kalesia, e maisi le whanau. Whamania fo i le atua e, lo ona e a fua, ono whapeo na whai wina man wia lo tau mwhai MD in dentistry, ia whamania ngā luenga loa amataina i Arizona, ia ma Lontinaya, ona ia to ina tamaita ia Marilini, whapea mal whanau. Whatasi mai nei tu lao mātou suisuina lawa fionga, ia manuia e lo whapea na whawhongwhong mai, ia mātou ona ia te oe ma suisue lau tuspa ia, mal whamahoni o mātou loto, ia lofa whatasi mai, ia vi ia oe le swafa Yesu. Amen. O tatou susuenga leo o tatou tamwhaina ia mamalama le leile le susuina o le mau au tū le kolosem tau koe lua whau koe suma leona mar suma le fitu pe on whamamla matu o le mau sili leona whainga tā i le whenginga fōu e whaatau ngai sāpati. Lolo taitonu ai le telo tangata poto tuspa ia o whalea ngai ina tu la whone whau whalea nina whotu le sāpati aso fitu ina ua maliu manu mano i e sumto e tū mai e ve mo tato li faola e le fa mai le kolosem tau koe lua tato mo o tu fo koe suma le on o le nei au ne fam sino atu se tasi ato to i me ai po me inu ai po me io tau saminga po masina fata wa ia po sapati o ata lava io me atali au le tino e a Kiriso lava lea hello manino le mau foi mai oni fa masina se tasi au to i sapati o ata fatusa ia au le tino o Kiriso lea leo lo esi ai e Kalesia Cristiano ma
au whainga wenga le tua, e le whawingi no le maulea. A le whamai maule o sapati o ata whaatusa, tatu sila, o le sapati. E au fia i emar sapati as fitu o le vaiaso. Ai sama walena tau sapati pe lava le kale si as fitu, pe a whai ua whale a ngaina ia sapati, i le mariwa Yesu. E la tatu, i le vaenga mua, le vason te neina tatu vai vaenga mua. Tatu su eina, ia whaopunga whapitoa le whengeng tuai. Mai se le tuspa ia e peru lava ia, e whātawanga i le sapati aso fitu o le vaiaso. I ei whaopunga whapitoa e le whengeng tuai. E whātawanga i le sapati aso fitu o le vaiaso, ma le mela nan tatu baba iei, i le sapati te nei, i le tatu vaenga mua, al vaenga lona lua nei. La tatu ava iei, i whaopunga whapitoa le whengeng tuai, o le tuspa ia e peru. E ilo ai, ia sapati o tau saminga, whare tau sanga no Israelu, e whātawanga i tau saminga, e le whātawanga i le sapati aso fitu. Mai fitu fo i la whailonga, e ilo ai le sapati o tau saminga. Ma o le whailonga mua ilo ai, o le whaopunga le popo ngāti ai o tau. O le upu le popo ngātia, e le whaonga ina i sapati aso fitu o le vaiaso. E ave whapitoa ngai i sauninga o le aso tongiona. I le olo o whaatonu mai i le atua, ia popo ngāti ai, le nuo Israelu, i le sapati o le aso tongiona, tasi o sapati o tausaminga, whaatausanga. I le sapati aso fitu o le vaiaso, e whaongaina le upwhapitoa le i o tau tausi, i le sapati, e whaatauna le sapati o fofanga. I le whaongaina le upu tausi, i sapati o tau saminga, ai whaongai le upu le popo ngatia, e whapitoa mo sauninga o aso tongiola. Anto si whina, o le sapati lea po le aso tongiola, o le sapati lea ulu whale aile, whaitaulanga sili a Israelu, tonu po tu si sino pa ia. E o se taulanga whaamangani nei ang sala a Israelu mai tausanga atoa lava, lea na whenga ema masauninga i le potu pa ia. A lea la ua o ta o le o whaitaulang sili i le aso le tongiona, sa pati o tongiona, i tu tono o potu si sin pa ia. Ono ia i le atola au, ono ia i tu tono tu la fona sfulu a le atoa. Lea la tato te luaina, ia whapitoa lava i le sauninga lea o le aso tongiona. A warfota a hulu lava lea o whaitaulang sili potu si sin pa ia, i le tausanga atoa. Fitu ia sapati o tau samenga na paulo sapati e ulu fale e whaitaulang sili tausanga atoa e tonu potu si pa ia le la whapitoa e fo i lalfa o punga e whaataua ngai i sapati o le aso tongiona e popo ngāti a Israelu e popo ngāti a Israelu e ala latu wana pongi i sapati atoa le aso tongiona e le whaongaina ni se e vai i le aso sapati o le aso tongiona e la te le ai e le finuai e le ta e le Israelu e sapati le sami po vaitafe e le ni pikiniki le tafa o Israelu e le aso atoa lea whenga i masauninga e le momoe whaatasi e fo urunga le i Israelu ai na o sauninga whenga iai ma le ana pongi a Israelu i le sapati o le aso tongiola e so e le sasa i o la tino mai ina ia whaatinga nei ma tafe le toto pe ona whaia inisio o e kalesia ai ana pongi a Israelu ai le sapati aso fitu o le vaiaso o le sapati e fia a Israelu e le ana pongi a Israelu sapati aso fitu o le vaiaso e fia Israelu e ai fia tapua i fia le sapati aso fitu ve aso umalava te tasi o le tausanga so le se senga na ma sapati aso fitu ma sapati o tosaminga le alo e whaoponga le poponga te ai oto e tosaminga le aso tongiona. O nona luo o meiro ai sapati o tosaminga e le aise definite article e whamtala ai le sapati o tosaminga. Nao sapati o aso fitu o vaiaso e le definite article so se teimi la ve whamtala ina ai le sapati aso fitu o vaiaso e definite article e le tuspa ia e peru, le ngana e peru he,
o le da ia male definite article va sa mo ole sa pati so e le se definite article e famta le sa pati o tau saminga i le tau sanga o lona tolu fa mau o lona tolu fa i longa e lo ai ia sa pati o tau saminga e sa pati o laulele e tau sa pati o laulele i lona fitu o tau sanga e ono tau sanga e ngalua ina i laulele malfanua Israeli fatoanga ai o mar sa pati lona fitu a ver sa pati e ver tau sanga na e tau sa pati o laulele tau sanga atoa lava e tau sanga lona fitu e malo loa i lau fanua ma laulele Israeli e le ngalua ina in fatoanga e a Israelu mai fuo fatoanga na famani e la tau sa pati i tau sanga lona ono fatu winon famani na la tu fatoanga e le atua e tau sanga lona ono au wale sa pati a wa tau sanga lona fitu le la malo lo le ia lau fanua Israel e tau e sa pati o lau ele e le ini ngā luenga e le ngalua ina ia lau fanua e foi nei e la tau tile tuto ina ian ia ina la auma ni fua lau ele e tau sanga atoa lona fitu fa tau sanga tau sa pati o lau ele o lona fao fa upunga i loa e sa pati o tau saminga e le fa nga ina le upule pa ia e fa mtala ina le sa pati le o tau saminga e wa fitu sa pati o saminga e le fa nga ina le upu pa ia ia ave sa pati o tau saminga e ave le upu pa ia i sa pati o aso fitu o vaiaso e ave le upa ia i fa la potpotonga ma sauninga ma tau saminga e pa ia tau saminga e pa ia sauninga fa la potpotonga pa ia Israelu e ave le upu pa ia fa potpotonga sa pati aso fitu por fa potpotonga tau saminga fa tau sanga e pa ia fa potpotonga pa ia tau saminga pa ia sauninga ai o le upu pa ia e le fa mtene nai sa pati o tau saminga na o sa pati o aso fitu vaiasa e fa o ngai le upu pa ia e fa mtene nai sa pati aso fitu vaiasa tasi e se senga na senga manino lava na e lo aile se senga sa pati aso fitu fa o ngai le upu pa ia fa mtene sa pati pa ia aso fitu ia ai e le fa o ngai le upu pa ia i sa pati ia vaiasa nona limo fa ilonga ilo ai sa pati o tau saminga e fa ngai ai le upu le personal pronoun o to o sa pati mo Israelu le sa pati o tau saminga fa le tau sanga sa pati mo Israelu ile sa pati aso fitu o vaiaso e ta uele tu o sa pati o lo sa pati aso fitu o vaiaso i sa pati o tau saminga ele fa ngaina ele ta uele tu oni ona sa pati oni o sa pati sa minga le ai e ta o sa pati a Israel ta uele tu o tu sa pati ia a ona sa pati as fitu o le vaiaso e ta tu te na ile ese senga manino la veton la fionga le tu mai se ton tu spa ia e pelun tu sia ia tu la fono ia na vele tu a Israel a wasa uninga fatusa ele mariwa Yesu lona ono fa ilonga ilo ai e sa pati o tau saminga e sau fatasi tau sanga umalava fatasi na sau tau sanga ar sa pati ia sofitu o vaiaso e sau vaiaso umalava taitasi e ona tatu telo ina ile senga sa pati ia sofitu e sau vaiaso umalava ar sa pati o tau saminga e fatasi tau sanga na sau e fitu sauninga do saminga Israel o sauninga o paseka e fatasi tau sanga sauninga la reto le fa feteina fatasi tau sanga sauninga le ulwa ifua por first fruit e fatasi tau sanga sauninga o pentecosto e fatasi tau sanga sauninga le nga pu e fatasi tau sanga sauninga le aso tongiola e fatasi tau sanga ia mar sauninga muli lona fitu sauninga fale apitanga e fatasi tau sanga sauninga la ia tau sauninga tau saminga e fatasi tau sanga na o mai e tino i Israel lela tau o sa pati tau saminga wa fitu foi sa pati e fitu tau saminga e fitu foi sa pati a o sa pati aso fitu o vaiaso
a foi nei so vasta tasi malava le se ngalana sa patias fitu mo vai sta tasi a sa patio to saminga fa tasi to sanga ona fitu fa ilonga tato tele ai nei fa opunga i roi ese sa patias fitu ma sa patio to saminga on contacts te fai tau mau te fai tau tu si fa tamre sa patina e te lo mai lo fa opunga fai il fa opunga foi ne o aso no ngalu ai ora so fitu sa patia io te lo la sa patina fa tau ngai il fo fanga sa patia so fitu vai aso fa pe mai foi ne o le sa patio to nyola to te popo ngati ai ala mai fa opunga sa patia fa tau ngai to sa minga te lo le contacts te lo fa opunga na tato te lo ina ile se sanga o fa longa la na fitu tato va ai ngai to tato vai to ia fa longa ia lo ai sa patio to sa minga ele upu popo ngatia te afflict popo ngatia Israel ia na pongi ai ia male fa ngai na la tu se vai ia mau fale ai le fai tau lang siri avele toto i tono po simpa ia fa tasi tau sanga ile sauninga le aso tongiola po le aso farmasino ona lua le ise different article fa mtala inai le sa pati o tau saminga ai i o le sa pati o le vaiaso sa pati o fofuanga fa mtala the Sabbath a different article the Sabbath mai se la ton manino le ton tu spa e Peru ai fa le manino mai i tax umala le ton tu spa ia fa li liu e tu spa sa moama tu spa fa per tali e te tatu fa ngaina o le si me tau te lu isa patio o fa ne o tau saminga po sa pati fa tau sanga ona ir sa patio la le ele e lona fitu tau sanga e malo no ai lo fonu o Israelu lona fa o fai longa i loa sa peto saminga ane ele to ua sa patio to saminga e pa ia o upuna pa ia fa nga mo sa patia so fitu o vaiaso sa patio fo fanga e pa ia le aso sa patio fo fanga ai le fa nga ina upu pa ia i sa patio to saminga ai o le upu pa ia e fa nga i to saminga ma sauninga so sauninga pa ia fa ngai no pa ia o tau sauninga pa ia o sauninga pa ia por sa pati asofitu fa fa tonga Israel e pa ia fa tonga pa ia for sa pati i tau sauninga o fa tau sanga e pa ia fa tonga pa ia tau sauninga ai le fa ngai no sa pati pa ia fa ngai mo sa pati tau sauninga le se sanga na e pa ia tau saminga pa ia sauninga pa ia sa ia fa la tonga ai le fa ngai na upu pa ia e fa tale na ia sa patio tau saminga na sa patia sfitu o lona lima o me te lu sa patio tau saminga e fa ingo ina le tu o to sa pati mo Israel ai lo sa pati asofitu e ta uele tu o sapati o fofanga o lo sapati asfitu o lo fofanga o le si meilo ai sapati o tau saminga one e sa fatasi i tau sanga o sapati asfitu e sau i vai asu umala vata i tasi o tau sanga ai tato tili ai e se senga o sapati tau saminga na fatasi tau sanga o na tupu sauninga o paseka fatasi tau sanga o tupu sauninga o avete le fa feteina se o mai lava i sauninga mulmuli fa tau sanga sauninga fale apitanga e no foi Israelu i fale bavao i foi nei fafo e fia ai uma tau sanga o fa manganina la tu le tu ma fa tu sana fa tau ngai le ola fa bavao i lo lang fo e fa peona fia Israelu sauninga mulmuli na Israelu sauninga fale apitanga e fa tau ngai e fia o fio mai Yesu ma farin tato no tu fata si mai Yesu tato celebrate ia le no fo le tu farin tato le ola fa va ya mai se lo na fo wai ai winga na sta mo lu mata to fanta lo mai ia menta tasio sauninga ia o fa fai o sauninga ia fa tu sai anga ile ministry Yesu le ministry a Yesu
mai le e sa tau se o lava i lona toe fio whaalua mai i le ola e whaavau. Ia la tatu ai angai i ni mau e wha maoni ai mea tatu mawai angai ai i whaopunga whapitoa mo sa pati o tau saminga. Mo le vitikum tau pa suma le ono whaupe tō suma tasi. Ono iai le upupupo ngatia e whaatau angai i le aso tongiola. Sauninga le aso tongiola, sauninga tau saminga whaatau sanga. Le alo tau o mai le tiko suma le ono whaupe lu suma le iwa whai tau ina se o atu whaupe tō suma tasi. O le tūla whono le i o utou iate o tau e whaavavau. I o le fito masina. O le se fulu le masina. Ia pōpua ngāti ai o tau e o tau. Aua tō te whaiasina ngā luenga. E se tama le ele, po sta ngata e se au mau ia te o tau. Ua o le aso lea, e whaiele tongi ola mo o tau. E wha mamai nei o tau. Ina ia mama o tau i lumo iova i o tau ang sala uma. O le sa pati lea, tō te mālolo ai. Ia pōpua ngāti ai o tau. O le tūla whono le whaavau. Le ala o tatu i lole upu popo ngati e ave anga i sauminga tau saminga. E pio ana ave i le sauminga o le aso tongiola. Ai i le tuspa ia sa moa. I le whai upu e tō sumartasi. Na alo tau mai ai o le sa pati lea tō te mālono ai. Ia popo ngati ai o tau. Le alo i ai definite article ole sa pati. Ai i le tuspa ia sa moa. Ai i le tuspa ia e peru. E le se definite article he. O le definite article da. Pol definite article ole e tuspa ia e peru a le lo ia tonu le olo i le tuspa ia Samoa ia melana tato te faitete ai i lo minga po tusi faliu ngo tuspa ia a le tua ona langa ia ina i mea ia e tau sasasi e on tato fo ia ngai tua i ngana tusi al tuspa ia fai fi au la seminary ho i sungai patelema sungai te mai tai tapu sa. La tau ia su nga ngano tu spia mai. Check out here. Mau ia tato i loi la le. E wha mauni ai. Ia mau umalava ia different article. E wha tau ngai e sa pati o le fofuanga. A lese different article. E wha tau ngai e sa pati o to saminga. A wha pe ia le upupupo ngati e wha tau ngai le aso tongiola. Ia po sa tau saminga wha tau sanga. A ia le upu tausi. Ave ngai sa patias fitu or fofuanga me na tatu le ele se senga ia fa o fa pitola e roi se senga sa patio fofuanga mai sa patio to sominga o sa patio to sominga sa patio no wang sala tangata e tatu te pavanga iai lona luo me roi se senga o different article e maua le Levitikum tau pe suma le ono fo pe tors fuma tasi na o mo famtalato fa tau han tus pe Samoa o le sapati le ai e faisina sasa tau fa Samoa o se sapati e fa pe tors fuma tasi Levitikum suma le ono tors fuma tasi e tau fa opo o se sapati le to te malolo ai ia pupu ngati ai o tau i le asoto yola ia ona le na sa ole le faliunga fa Britania ile NIV New International Version fa pena fo ile KJV King James Version ma le New King James Version na sa ol faliunga maulea ile vitikum ta pesuma lono fo pe tosuma tasi na fa mai NIV it is a day of Sabbath rest and you must deny yourselves it is a lasting ordinance it is a day it is a definite article it's an indefinite article. So tato te lo nai maile King James Version it shall be a Sabbath of rest unto you and I sa ole fading fa preta I mauia ai isi mau e faisina fenumi ai foi matuspa ia fa Britania olona tolu fa ilonga ilo ai sapati o tausaming sapati tausanga ar sapati o laule ele fa tasi e sau sapati lona fitu sapati uma o tausanga uma e sapati o laule ele ate mo le vitikum tau pe lusuma lima fa o pe fa ile tu spa ia Samoa na lo fa pe mai ai
ele fa upo lua o fa ia tu fa na wa Israel ia fa pe ati ai la to a o to o ile nu o te watu ia to ona fa ia ile sa pati ma poela o ele ia Yehova i ono tau sanga te lulu ai sau te o lo fanua i ono tau sanga te wailo to vine ma fa putu ai ona fua a o le fito tau sanga e fa ma sa pati lea e mapu ai le lau ele o sa pati lea Yehova au e te lulu ai sai te o lo fanua au a foi te wailo lo to vine. O te toi whai tau ina le vitiko lem tau pe lua suma lima lon whai upue, lua se o whai upue wha. Leo no wha ilo mai ai ia le wha ngā ina o le definite article le ta o le ole in Hebrew is he. O le leo no whai mai le vitiko lusu wha whai upue lua. Whai atu ia le whanaunga Israelu ia wha peati a te la tau. A o to ho le nu o te watu ai a te o to. Ona whai lea se sa pati e mapuaila o le ele ia Yehova. E ono tau sanga e te lulu ai saito i lo whanua. E ono tau sanga te teu te wailo to vinem wha putu ai ona fua. A o le fito tau sanga e whai ma sa pati lea e mapuaila o le ele. O le sa pati ia Yehova. Au e te lulu ai ni saito i lo whanua. Au a foi teu te wailo to vinem. Le tau te wa il fai upue e lua. E leo la o mai fa sa moa e sao. Ne wa mai i a auto wo ile nu o te abati a te auto. O na fai ai lea se sa pati e mapuaila o ele ia. I ove tutusa male ngana tuspai ngana e peru. E le se definite article me foi nai le o ia i se ole i le fai upue lua. A leo la mai o fai ai se sa pati e mapuaila o ele ia Yehova. Ai o mai fai upo e wha. Le ua ia ile different article ole sa pati. A ole fito tau sanga fai upo e wha. E fai ma sa pati le mapu ai le lau ele. Ole sa pati a Yehova. Ile tusipa ia e peru ile fai upo e wha. E le foi se different article e iai. Tai pe ole fai upo e lua. A ile tusipa ia sa moa. Le ua ia ile different article ole i ile fai upo e wha. Mai ole sa pati a Yehova. Au te lulu ai ni sei te lo whanua au fo e te wailo to vine. Na e lo o tau whenumia i le tātou tu spaia Samoa. Ai le tātou te le whai tio e le whai ngofie na whaliu tu spaia e le o se me whai ngofie. Ai tātou te whaftai le tua ia i lato e na whaliu nga tu spaia. Na lato whai le mea siri lava lato siri fia. Leo lo whaongai no mai la terminate tātou whaftai le tua. Vi ia le li la tunga luenga fitai leo se me whai ngofie. Ai aun tatu susu e pēla fionga le tua. Ina i whapeo na tatu wa ai i mea ia ina ia saon tatu mamalama le lei e tu sai mal fina ngalo le tua. I le i whaine i le tuspa ia wha NIV. Ono saon an whamtalanga i le whai upoe lua mal whai upoe wha. O te whai tawina. The Lord said to Moses at Mount Sinai, "Speak to the Israelites and say to them, when you enter the land I am going to give you, the land itself must observe a Sabbath to the Lord. For 6 years sow your field, and for 6 years prune your vineyards and gather their crops. But in the 7th year, the land is to have a year of Sabbath rest. A Sabbath to the Lord. Do not sow your field or prune your vineyards." Leo lo manino mai le vamtala tusa male tuspa ia e peru. E le se different article mai fa upe lua a Sabbath to the Lord. Mai fa upe fa ele NIV a Sabbath to the Lord. Do not sow your field or prune your vineyards. Ile ai o mai ile fai upo e ono. O ia ile different article le i tu spai ha Peritania. Ai le o ia se different article tu spai e Peru. I tu spai Samoa le fo ia different article le vitiko lo suma lima fai upo e ono. O le sapati. O le lau ele e fai le ma me e ai mo o tau le ai sa le tau fa ia se different article o le sa tau fa pe o se sapati.
e tu sai ma le tu spaia e Peru. So ile I tu spaia fa Britania fo ila ta pio le NIV ma KJV o le fo ia different article ona fa pio o le o pule sapati I lo fa ngaina le vitiko lu su lima fa pio ona is a construct tona vele upuda ai ile tu spaia e Peru lava ia ele ai se different article he o yai tatilo inai na ngalua le ngang pa yole tua I na la tu sia tu spaia ina ia matoi manino lava le se senga ia manino le se senga tu si or sapati aso fitu mai sapati o tau samenga pe o le alava ia me tato te vai ia fo inge sa construct pe se me fo ine e lo ai o sapati the Sabbath of the land ai lo ia se different article ile tu spaia e Peru fenga tuai tato le inai follow through lava my consistent le famtalanga tu spaia fenga tuai fa tawa ngai famtalanga sapati o le aso fitu ia masapati o to saminga no Israelu ia lesi me tato te va ia I pe on tato talo noi tene upule pa ia na mo le vitikom tau pe lu sumar tolo fo pe e tolu ave ngai sapati o aso fitu o vai aso io no aso fe inga luenga o le aso fitu o sapati le malo noi e fa poto pa ia o to te fa singa luenga tasi o sapati le ya yova I me to te no fai ile le vitikom tau pe lu sumar tolo na lo tau mai la vai sauninga a matar sapati aso fitu o vai aso io na fa solo mai lo sauninga e fitu to saminga in the rest of that chapter Levitico 2 martolo ai le fa upo e tolu na amataia ia fa tu la ngaina mai o sapati o le sapati na ole o fofanga e ono aso e fa inga luenga te long I lo lava fa opunga e ono aso fa inga luenga te lo ile o sapati o fofanga e lei se si sapati e ve fa opunga na e ono aso e fa inga luenga ole aso fitu ai ele upu ole definite article ma le upu aso e fa tawa nga ele sapati aso fitu le lo fa matala ai sapati le ile e mauti no lava I tu singa mai au perfecta mai a Moses o mai I amalaki ina follow through level consistency le e fa tawa nga ele sapati o fofanga the Sabbath day ole aso fitu ole sapati ele ia Iova e malo lo I o tau la tatu linga alfa upe tolu le vitiko lusuma tolu fa upe tolu e fa tau lava ile sapati o fofanga then the rest of the chapter e fa tau ngai famtalanga o sapati o tau saminga po sauninga o tau saminga Israelu I e fitu tau sanga e tatu te e manino lava e sile fiena le ese sengo famtalanga ia e matai manino ai lava e faingo fiena tatu mamalama e on mele fatau ngai sapati fofang e on sa mel maule fatau ngai sapati o tau saminga o tau sanga no Israelu e lona limo fa maningo sapati o tau saminga fa ngai no ele tole upu o tau sapati mo Israelu Levitico 2 sumaleono alon fa upe tol sumale lima fa tau ina ma fa upe sumale fa Levitico 2 sumaleono fa upe tol sumale fa ma tol sumale lima on fa to ina le o sapati o lawil ele yaso inga ngawai o iai o tau le nu o e fai o tau mo la to fili o ona po ie mapu ila o le ele ma fa to ai ona sapati o aso inga ngawai e mapu ai ia awa ole mapu yo to sapati ina o to no fai le tato te vai ngai le fa tau ngai le warning ale to na via Israel a to le usai tau e ave fa tanga to ina o to ta fanga inu ese asuriam paponia yo na malo lo lo fonu Israel mo to sanga mo to te ai e ta fanga wow le malo lo ele malo lo le lo ele pa fa to te ngalu pela ele wala to so via tu la fono ma mo to le usai ia o mala ye ho lo le lo mala ya o to e na ave o to fa ta fe o to ina ye si malo lo lo fo nua no
pa ia le atua na ave mo na watu mo o tau. So le warning na ave i le atua ia Israelu. E la manila fai mai fau pe toro sumane fa. Ona fa ato to ine lo sa pati o la le ya so uma nga wai. Au ia i o to inu e fai o to mo la to Filipa o to ta fianga. Ona po io la mapu ele o lele ma fa ato to iona sa pati. O aso uma nga wai mapu wa ia. Awa o le mapu ia i o to sa pati. Ina o to no fai le tau mai o to sa pati. Sa pati Israel. Sa pati na mai le tua ia Israel fa isa dinga ile tua. Ia le wole malo lo ma le malo lo ai ma i metanga fai ai. Le upulea o sapati ave ngal sapati as fito ma wole le tikum tau pe sumaliva fa upe toro. Ia taito tasi o to ma hava i lon tama ma lon tina. Ma i o to tau siusi yo sapati o yova lo to. Te lo alfa upunga. Te lo al context. Le fa upunga ave ngal sapati as fito. Le mai ia tu la fono sfulpa tu la fono lima io tu ava tu te mama tu tinai fa le vaso tu te no fai le foi ma tu la fono fa io tu siusi io sapati o fofonga sapati le tua sapati fai le tua vaso fofonga e pe o me umon fai le tua o me le tua ai no wang sala io le wala io na fai le tua sapati mo Israel e vio o la tu sapati e fai la tu sauninga i le tua ar sapati o fofonga sapati le tua la vaia. Io nai mauna watu ina io tatu i lo aia wingo whaptalanga ia tatu whaptalai nei mai whai tau le tiko lusu martu na tau mai ai i aso tau sanga le masina e whai aia tau saminga io pa seka ma areto le whawhite se o la versa tau saminga muni tau saminga whale apitanga Israelu na elo tau mai whaupo e whase o le whai unga o le tikom tau koe lua sumartolu. Ia ma, whai unga tatu susu e leia fiafi tau leia lofa le tua. Ia taita ina lo finangalo, tatu susu e la fionga le tua, tatu mau au tu. Le tau whai tutulia. Le la tau whai ina i tatu mamalama lei e le mau leo lo whai mene o le nei, kolo se lua whai upe sumaloma sumarfitu. Awane i whamasino atu se tasi ato to i me ai, po me inu ai, po me iwa tau saminga, po masina fato ava ia po sapati o atala va io me atali au le tino e a che riso la valea tu lole se siamo sapati ale mai o atala va io me atali a taula sapati to te loia ia ta fatusa o le mariu Yesu Cristo ai le a faina ile a fia il sapati asfito fa pitoa ona fa pa ina le tua ine avem sapati malo reno le tua i vai as umalava au sa pati to saminga e fa tasi to sama to ne mamo pelo on sa e tatu su e na fa to nga ile mau sili dan fanta e fene fo kolosem ta pe lu fa pe suma lona ma suma fit tampo ina ia mai e on tatu su ele ia ina e tino le mail sa pati la le la sa nei vai ngono na toru ta su e ngol maulea na pena tatu su e fa to nga sa pati o fene fo ai il terminai fa mania le to mo to lau whaia tato talo. Whaftai le atua, whaftai lau tuspaia, mātou te vi ia lau a fio, whapeona e whaatulanga ina le lei mai, ina mātou ilo le lei o lau sāpati o whawhanga mai sāpati o tau saminga, na mai lo nu o Israel, whaatusa i o le whaotanga sa lia Isu Kirisa, mātou te whaftai e suma le whaotanga, whaftai mo lo mana malo, whaftai mo le whaotanga, lo uia le, o tunga mau le oti nei fa pena fa tu ila rina mo mato ni o mato mo le ole fa o tali mato ni tula mani lo sapati mani lo nu ni o mato ainga i so se melo iai ai vi ia oe ile soa fo Yesu amen.